Вітаю, друзі! На нашій 40-денній практиці Кіртан Крії зі схрещеними руками. І у нас сьогодні 20-й день. Ми пройдемо сьогодні півшляху. Давайте сідайте рівненько, витягуйте свій хребет, глибоко дихайте, живіт надувається, грудна клітина, видих, грудна клітина, живіт. Фіксуйте свій стан на початку практики. Знаходьте свій намір на сьогодні, що вам актуально. Для мене актуально відпочити. Мати час для відпочинку. Відпускайте свій намір. Нехай він здійснюється на благо вам і всьому світу. Відкриємо простір зайві мантри. Іманувала мантра. Глибоко тих. Om Namo Gurudev Namo Adguru Name Jugadguru Name Sadguru Name Siri Gurudev Name. Права рука до себе, ліва накриваю, схрещуємо руки, пальці, перебираємо в мантру са, та, на, ма. Бажаю всім гарної практики, фокус на кончик носа, співаємо мантру знизу живота. Та, та, на, ма, та, на, ма, са, та, о, на, ма, са, та, на, ма, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, о, со, со, на, ма, са, та, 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 на, ма, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, м, ма, са, та, та, о, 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 та, на, м, са, та, на, ма, са, та, на, м, са, та, на, м, та, м, м, са, м, м, та, м, та, та, м, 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 та, та, о, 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 та, на, м, са, та, на, м, са, м, м, са, та, м, м, та, та, на, ма,
sa da na ma sa da na ma sa da na ma sa da na ma da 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 na ma sa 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 da na ma do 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 ma sa da ma sa da na ma sa da na ma na ma sa da na ma do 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 na sa da sa sa da na ma sa da na ma sa da na ma sa da na ma sa da na sa da na ma da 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 ma sa da na sa da na sa da ma sa da ma sa ma ma sa da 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 ma sa da na ma sa da na ma sa da na ma sa da na sa da na sa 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 na ma sa na ma sa na ma sa na sa na ma sa na ma sa na ma sa na ma sa na sa na sa na ma sa na sa na ma sa na ma sa na ma sa na ma sa da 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 e da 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 na ma sa da na ma da na ma sa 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 da na ma na sa na ma sa da na ma sa na ma sa na ma da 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 ba da da ba ba da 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 na ma da da na ma sa da na ma sa da na ma sa da na na sa na na sa
Sadanam, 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 Sadanam. Satanam, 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 Satanam. Вдох, глибокий. Затримка дихання, тягнемо голову вгору, видих і розслабимося. Поверхніться ваше тіло, як вам подобається. Ой. Перевірте свій стан після практики. Кажіть слова натхнення собі. І вийдіть із практики. Так, зараз будемо виходити з практики з мантрою садхана. Глибокий вдих до мантри садхана. Довгий садхана. Садхана. Дякую за практику. Зустрінемось завтра на 21 дні. Гарного дня вам.